Ertu á leiðinni út? Það alltaf ódýrara að bóka bílastæði við Keflavíkurflugvöll fyrirfram á kefairport.is. Einfaldaðu lífið, tryggðu þér stæðið og borgaðu minna í leiðinni. Sæl og velkomin í Suðurnesja magasin Víkur frétta. Framundan fjölbreyttur þáttur. Við heimsækjum Björgina sem geðræktar miðstöð Suðurnesja. Þar var staði fyrir geðveiku kaffihúsi á alþjóðlega geðheilbrigðisdeginum sem haldin var á dögunum. Í þættinum rætt við nokkra skjólstæðinga bjargarinnar. Starfsgreinakynning fyrir grunnskólanemendur á Suðurnesjum hefur verið haldin reglulega frá árinu 2012 og hefur vaxið með hverju árinu. Hátt í 100 ólíkar starfsgreinar eru kynntar fyrir grunnskólanemendum. Við vorum þar. Kennarar leikskólans Tjarnasels í Keflavík hafa búið til námsefni sem notað víða land til að þjálfa upp orðaforða. Við ræðum við Theodóru Mýrdal málþroska barna. Þá skoðum við nýjar íbúður fyrir fatlaða í sameinuðu sveitafélagi Garðs og Sandgerðis en við byrjum á því að vita hvað börnin ætla að verða þegar þau vera stór. Starfsgreinakynning fyrir grunnskólanemendur á Suðurnesjum hefur verið haldin reglulega frá árinu 2012 og hefur vaxið með hverju árinu. Hátt í 100 ólíka starfsgreinar voru kynntar fyrir grunnskólanemendum í íþróttahúsinu við Sunnubraut í Keflavík á dögunum og máttu sjá nemendur kynna sér hinn ýmsu störf með opnum hug. Margir krakkar voru því að starfið þyrfti fyrst og fremst að vera skemmtilegt en launin var ekki endilega í fyrsta sæti. Kynningin mikilvægur þáttur í því að auka starfsvitund og skerpa á framtíðarsýn ungs fólks. En sérstaklega beint að eldri nemendum grunnskólanna meðal annars vegna þess að hlutfall þeirra tíundubekkinga sem halda áfram námi að loknum grunnskóla hefur verið lægra á Suðurnesjum en annars staðar á landinu síðustu ár. Hvernig eru krakkarnir að bregðast við ykkur? Eru þau duglegir að koma að skoða hérna? Já, þau eru mjög duglegir og þau muna svolítið eftir sinni leikskólagöngu. Þannig að það svona kveikir einhvern áhuga hjá þeim. Hverjar eru svona helstu spurningarna hjá þeim? Það eru launin og lengd háskólanámsins. Og bregðastu strax við, segja þau svona, já, launin ekki nóg há eða? Þeim bregðum við. Þau hérna eru greiðlega búin að vera að kynna sér laun annars staðar og þau eru að heyra okkar grunnlaun að þá hafa þau svona hörfaðu frá. En haldið þið að krakkarnir viti svona mikilvægi þessa starfs? Já, við erum náttúrulega búin að reyna að kynna þeim það hérna, hvað við erum að gera í leikskólanum og hérna hvað við erum að reyna að efla, en leggjum áherslu á að þetta alltaf skemmtileg starf, engin dagur eins, þannig að upplifun þeirra og dagurinn líka, hann bara fljótur að líða. Og upplunin alltaf góð, oftast nær. Ég sá að varst að ræða við hennar Sigurdögg kynfræðing, hvað var hann að segja því? Það var mjög gaman að vera kynfræðingur. Hún var að segja að það væri bara eitthvað 5 ára nám og bara var að læra bara allt kynlíf og alls konar. Og hefur þú áhugað því? Ég ekki alveg að ákveða það. Það var gaman að tala við hana. Og þú ert að skoða alla möguleika, eitthvað svo sérstætt sem að heilla þig hérna? Já, húsasmið, ég búin að skoða það, haldið. Og hverju spáum maður í? Launum eða hvort þið skemmtilegt í vinnunni? Hvað er það svona helsta sem að þú spáir í? Mér langar frekar að skemmtilegt í vinnunni. Það aðal. Þú ert fiskeldisfræðingur, ekki rétt? Jú, ný útskriðið, mér að segja. Hvernig hérna kvikna áhuginn hjá þér að verða fiskeldisfræðingur? Herði, ég eiginlega bara fór svona óvart út í þessa starfsgrein í rauninni. Ég var að koma á fæðingarólöfi og sá auglýst og ákvað að fara. Og svo bara fannst mér þetta gaman. Ég ákvað að fara bara lengra og mennta mig og þetta bara ótrúlega skemmtilegt nám og bara vinna hann fjölbreytt og ég mæli alveg með þessu. Hvernig er þetta nám? Hvað ertu lengi að læra þetta og hvað svona felst í þessu? Herði, þetta er sem sagt ársdiplómanám, tekur á Hólum í Hjaltadal og hérna og þá þess að 91 allt í allt og svo tekur við verknám þá yfir sumartíman. Þannig að þetta þá bara haust og vorun og svo sumarun og svo bara útskrifstu þá haustið. Hvað eru krakkarnir að spyrja? Við erum með vinsanlega bás hérna á sýnismil. Já, þau eru aðalega að spyrja bara hvernig fiskurinn þau vilja fá að halda hann og snerta hann. Hann svolítið öðru sér, hann nefnilega ekki meir hreistur þessu flestu fiskar. Já. Hann svolítið svona grófur, svolítið svona sandpapír. Og þau eru mjög forvitin hrognin hérna líka hjá okkur. Við erum sem er lífandi laxahrogn
frjóvguð bæði sem eru komin á augnstig, þá eru augun kom fram og svo þau sem eru bara á frumu stíðinu í raunin ennþá. Og eru þau svolítið forvindin starfið? Já, þau eru svolítið að spyrja sko, hvað maður þarf að gera til að fiskilsfræðingur, hvað við gerum dagstallega og svona, hvað það sé skemmtilegt og þau eru mjög duglega að spyrja. Þetta hjúkrunarfræðingur í sporum slökkviliðsmanns, ekki rétt? Jú, það er rétt. Og hvernig líður þér í gallanum? Þetta er mjög þungt og mjög heitt. Þau hugsa þessi mjög erfitt að vinna í þessu. En þitt starf er svo sem ekkert öðru þettur? Nei, svo sem ekki. Svolítið öðrum vettvangi kannski. Hvernig ertu að kynna þetta fyrir krökkunum og hvað eru þau kannski áhuga sömust varðandi þitt starf? Í rauninni bara það sem við erum að gera, að þetta er rosalega fjölbreytt starf. Það er erfitt kannski að setja þetta svona niður og þrengja kannski þess að kynna fyrir krökkum, en því þetta er mjög fjölbreytt. Hvað spyrja þau um? Spyrja þau um launin eða svona? Nei, í rauninni kostu galla bara við vinnuna, hvað er langt nám. Það er engin spyrt um laun, þannig að, og svo bara hvað við erum að gera. Og eru stelpurnar meira að koma til ykkar eða koma strákarnir líka? Það er búið að koma svolítið að strákum, sem er bara jákvætt og er áhuga sem um hvað við erum að gera. En meira stelpur samt. En þú sjálf, hvernig kom það til að þú fórst að læra þetta á sínum tíma? Ég hefði bara alltaf hugsað mér að fara í þessi störf sko, þegar bara frá ég var krakki. Ætlaði að vera ljósmaður, en hef ekki farið þangað en þá. En er búin að vera að vinna við sem hjúkrunarfræðingur í 12 ár. Fjölbreytt, ótrúlega magna starf. Hvað finnst ykkur spennandi hérna í dag? Löggan. Já, mér myndi finnst ljósmyndari en er ekki, en annars finnst mér bara allt mjög spennandi. Af hverju löggan? Ég vil langar að lögga í framtíðinni. Já, á hverju? Hvað sagðið? Það er spennandi bara. Já, það er bara mjög spennandi. Hvað er spennandi við lögreglu starfi? Bara allt sem þau gera, sko. Ég veit það ekki alveg. Eitthvað fleira hérna sem er spennandi, heldur en löggan? Já, ég áhuga líka svona lækna dæmi, þannig að skoða kannski það líka. Hjúkrunarfræði? Já. Einhverna ljósmóðir eitthvað. Þú nefnir hérna ljósmyndur, viltu eitthvað svona svipað? Já, ég vildi vera ljósmyndari en hann er ekki, en þú veist, það er mjög mikið annað líka spennandi. Hvað er annað spennandi? Leikari eða hárgreiðslu, konar. Já. Hvað vekur áhuga ykkar hérna í dag? Læknisnám, eða tannlæknirinn. En hjá þér? Matreiðslukennar, nei, maður. Fiskefnafræðingurinn. Hérna. Hvað segirðu? Hérna, í bánum. Örgulega bara tannlæknir og förðin. En hjá þér? Hérna. Já. Hvað er svo spennandi við Bláa lóni? Það er bara svo rosalega fjölbreyttur vinnustaður. Við erum með 850 manns og við erum með, þú veist, allt frá læknum upp í vélsmið eða húsasmið, leikara. Við erum nú með tannsmið líka. Það var ekki einhvern tannlæknir, það er kannski ekki að gera við marga bennir þar. En við erum með bara svo fjölbreytt. Og skemmtilegan vinnustu. Hvernig svona kom það til að þú fórst í þessa starfstétt? Hvað kveikti áhugann? Ég veit ekki, þú svo sem alltaf blundaðis í mér. Þetta var, ég stökk á þetta bara, eins og segi, fyrir 5 árum varð álýsingamaður í lögreglunni fyrst. Varð svo yfir mér hrifinn, fór í lögregluskólann og er hérna í dag. Sé ekki eftir neinu. Hvernig er starfið? Er það eitthvað eins og þú bjóst við eða þetta er svo sem, já, þetta er ódreiknarinn starfið í rauninni? Já, starfið er gífurlega fjölbreytt og svo sem veitum aldrei hvað við erum að takast á við. Eins og í dag erum við hér og á morgun gætu við bara verið í bara búðaþjófna hverju sem er. Þetta er svo gífurlega fjölbreytt að raunverulega við erum mjög ánægð með það held ég, bara flestir lögreglumenn að maður veit ekkert hvað dagurinn ber í skauti sér. Hvað eru krakkarnir áhugasamir hérna hjá ykkur? Það sem hefur búið að vera svona mest að vekja áhuga í dag. Það eru kylfunar og eitthvað svona dót sko, en það er mikið verið að spyrja nýja lögreglunámið. Fólk er velta því fyrir sér. Þið náðu náttúrulega að selja þeim aðeins hérna með alls konar skemmtilegu dóti, en eru hérna stelpur og strákar áhugasum? Já, alveg við erum búin að sjá það núna að mikið af stelpum sem er að spá spekulera. Og það er náttúrulega bara það sem er að gerast í lögreglunni, það er að fjölga konum alveg gífurlega og það er bara frábært, það er það sem við þurfum. Fjölbreytileikinn, það er það sem skiptir máli í þessu og við erum að sjá það hérna að stelpunar eru gífurlega áhugasamar og eru oft með svona hnyttnari spurningar en strákanir sko. Það er mikið kannski svona dýpri, það sem er bara frábært. Hvernig líst ykkur á þetta? Langar ykkur að vera lögfræðingar eða? Já, ég er alveg til í það. Já, ég er alveg til í það. Af hverju? Bara spennandi. Ég er bara áhuga á þessu.
lítur út fyrir að vera skemmtilegt. Skipta launin einhverju máli eða? Já. Já. Eiginlega. Margir foreldrar kannast líklega við það að barnið þeirra talar og talar og jafnvel enda laust. Þetta er samt ósköp eðlilegt því börn þurfa að tala mjög mikið, segir Theodóra Mýrdal, sérkennslustjóri hjá leikskólanum Tjarnaseli í Reykjanesbæ. En fullorðna fólkið hefur ekki alltaf þolinmæði til að hlusta á þau. Eins og staðan er núna, þá hafa börnin okkar ekki málið á valdi sínu. Mjög slakur málþroski er að koma í ljós, bæði hjá íslenskum og erlendu börnum sem búa á Íslandi. Það var nýlega rannsakað á landsvísu hvernig orðaforði barna í landinu stendur í dag og því miður hefur orðaforði þeirra snarversnað. Skýringin er líklega sú að börn eigi ekki nógu miklum samræðum við fullorðna lengur. Það er of mikil þögn. Kennarar leikskólans Tjarnaseli í Keflavík hafa búið til námsefni sem notað er víða um land til að þjálfa upp orðaforða en leikskólastjóri skólans, Árdís Hrönn Jónsdóttir, samdi bókina Orðaspjall að efla orðaforða og hlustunarskilning barna með bóklestri. Theodóra Mýrdal hefur einnig lagt sitt að mörkum til að efla málörvunarstundir í leikskólanum og til þess að efla allt starfsfólk leikskólans til þess að vera með markvissar málörvunarstundir með börnunum. Marta Eiríksdóttir blaðamaður Víkurhöta ræddi við Theodóru. Orðaforðin, í dag erum við að standa í því að við erum með mjög slök börn sem hafa ekki málið. Og við þurfum að vera með samstarf við foreldra, þetta þarf að gerast heima og þetta þarf líka að gerast í leikskólanum. Við þurfum að þjálfa upp orðaforða. Það er undirstaðan að öllu. Ef þau eru að geta lesið sér til gagns þegar þau eru komin í skóla, þá þurfum við að hafa grunn orðaforða og byggja ofan á hann. Það er bara þannig að íslensk börn sem eru með íslenska foreldra, þau eru jafnvel ekkit betur stödd heldur börn erlendra foreldra vegna þess að foreldrar í dag eru því miður ekki að lesa fyrir börnin sín og eða tala við þau. Sko, ég er ekki að segja allir foreldrar, en svona of stór hluti af foreldrum er ekki að gera þetta. Þannig að við þurfum bæði að lesa og tala og bara vera með börnunum okkar, ekki rétt að þeim iPad eða síma. Við erum að tala bara þegar þú ert að elda matinn eða klæða þau í náttföt, þú ert að baða þau, þú ert að eiga svona gæða stund með þeim. Þú setur bara orð á athafnir, nú ætlum við að fara í náttfötin, nú erum við að fara að setja hendina í ermina og nú erum við að skera niður gulrætur eða við ætlum að fara að leggja borð. Hvað er þetta? Þetta er diskur, þetta er gaffall, þetta er nýfur. Bara vera með þeim og meðan við erum að gera hlutina. Við getum átt gæðastund með sjálfum okkar þegar að börnin er farin að sofa. En á meðan þau eru vakandi þá þurfum við að vera með þeim. Að sinna þeim. Þú talar fjórar klukkustundir jafnvel, foreldrarnir koma og sækja fjögleitið og börnin eru farin að sofa klukkan átta og börn sem jafnvel vilja ekki láta lesa fyrir svo bók, hvað, ertu með einhverja ábendingar til foreldrar, hvað geta þau gert í staðin ef að barni hefur ekki áhuga á bók, hvernig geta þau þá sagt þeim sögur eða hvað? Sko, það er mjög góð leið, það er að segja þeim sögur af sjálfum sér þegar börnin eru lítil, öllum börnum finnst gaman að hlusta sögur sig. Og jafnvel að segja sögur af þegar að foreldrarnir eru litlir, bara segja þeim eitthvað. Þú veist, hérna, Siggu fannst rosa gaman að hoppa út í sundlaug þegar hún var eins og hálsás eða, þú veist, þetta þarf ekki að vera flókin, þessi gæðastund milli foreldras og barns þarf ekki að vera flókin. Hún þarf ekki heldur að vera með bók, ef barni vill það ekki. Bara segja sögu. Hmm. Þetta viðþorf foreldra, er það vitleysa eða er það rétt tilfinning hjá mér að foreldri, honum finnst jafnvel að leikskólin eða grunnskólin eiga að sjá þessa þætti og svo að heima eigi barni bara að fá að vera frjálst, auðvitað frjálst en að það þurfi ekkit að tala mikið við barni heima. Finnst þið vera einhver tilhneiging í þess átt? Því miður, já. Það er svona ekki, já, þetta er svona
maður sér þetta svolítið að hérna, þau þegar þau koma heim, jú, þau eru þreytt auðvitað. Þú ert búin að vera í vinnun í 8 klukkustundir. Ég lít á barn sem í leikskóla frá kortir í 8 til kortir í 4. Það búin að búa að vera í vinnu allan þennan tíma. Auðvitað maður þreyttur. En þetta, en þessi skjátími, þessi ég ekkert á móti iPad eða símum alls ekki, þeir eru gagnlegir. En við þurfum að hafa smá mörg á þessu. Og mér finnst mjög sorglegt ef ég sé foreldri, kannski eitt með barni, foreldri í símanum og rétti barni iPad. Og það er engin örvin í gangi. Ef barn, til dæmis sem með seinkaða málþroska, á að ná einhverjum árangri, þá þarf að fara fram örvun í leikskólanum líka heima. Og þá er ég ekki tala að setjast niður og vera með vinnustund með barninu. Bara að nota þennan tíma sem þið eruð að, sem foreldrar eru að hérna, elda mat eða að baða eða kannski eldri sískinni að lesa eða að læra heima sjálf. Bara að setja orð á athafnir, bara tala við barninu daginn og veginn og bara, já. Verið velkominn í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánar upplýsingar á hljómahöll.is. Björgin er geðræktamiðstöð Suðurnesja og þar var staðið fyrir geðveiku kaffihúsi á alþjóðlega geðheilbrigðisdeginum sem haldin var á dögunum. Einnig var farið í geðræktargöngu í haustblíðinni í Reykjanesbæ. Björgin er endurhæfingarúrræði og athvarf fyrir fólk með geðheilsuvanda. Endurhæfingin er einstaklingsbundin og er helsta markmið hennar að aðstoða einstaklinga til sjálfshjálpar. Markmið bjargarinnar eru að rjúfa félagslega einangrun, að efla sjálfstæði einstaklinga, að auka samfélagsþáttöku einstaklinga, að draga úr stofnanainnlögnum, að auka þekkingu almennings á geðheilbrigðismálum og að þjálfa einstaklinga í atvinnutengdri hegðun og endurhæfa þá til náms eða út á vinnumarkað. Í Björgina koma 30-50 manns á dag og yfir mánuðin eru það 90 einstaklingar sem eru virkir í starfinu. Það getur verið erfitt fyrir fólk að brjóta ísinn og koma í Björgina í fyrsta skipti. Því fengum við sjóarsmenn Víkufrétta að kynnast þegar við ræddum við skjólstæðinga bjargarinnar. Skrefið getur verið erfitt að stíga en allir voru sammálum að betri staðin Björgina væri vart að finna. Jónas Kristinn Jónsson hafði verið í neyslu í 15 ár og lenti í alvarlegu mótorhjólaslysi árið 2012 sem kippti honum út úr samfélaginu. Hann núna í endurhæfingaferli og leitaði til bjargarinnar. Bara, mér vantaði bara eitthvað að gera, eiginlega. Og þurfti að fara að vinna í sjálfum mér, kom með börn og fjölskyldu og svona, þannig að og þá var bent mér á Björgina og þannig byrjaði þetta bara að rúla. Hverju hefur þetta breytt fyrir þig? Öllu, bara ég er með sjoppinn í Björginni og ég er í nefndinni og síðan dagskrána og bara, þetta hefur bara gert, bara bjarga lífi mínu. Hvað ertu að fást við í Björginni? Hvað ertu að gera? Eins og nú er ég búin að vera að baka alltaf fyrir hennar markaðina og svo er ég bara ég fyrir með fólki í gönguhópa, gönguferðir og er með svona eins og þegar það frí um helgar eða okkar þá er ég með barnapössunum eina. Tek öll börnin og svo er ég með sjoppuna niður í Björg, erum með sjoppu og hádegismat, síðan hann. Svo síðan við kaffi og þrifin og þannig ég síðan bara með allt svona. Ég svona hægri hönd hinna starfsmennina. Hulda Rut Elíasdóttir hafði dottið út af vinnumarkaði og var bent á að leita til bjargarinnar til að komast úr félagslegri einangrun. Hvernig gekk þér að stíga þetta skref? Tók alveg tíma, en hérna, svo bara það mér komin eða fólk er náttúrulega misjæft. Náttúrulega engin eins og yndislegt fólk hérna og bara gott að koma en að hafa eitthvað atkvart til að koma. En ég komin út í vinnu núna, allir út af vinnumarkaðin aftur, þannig ég að vinna með Björginni. Þannig þetta hjálpa mér mikið. Hvað ertu að sækja í hérna? Bara hafa eitthvað fyrir að gera, þó er sér kannski ekki mikið að gera í Björginni sjálfur en þú veist það er alltaf að finna sig. Man kemur sér út, hittir fólk, er eitthvað viss á klukkutíma, tala við ráðgjafa, það hjálpa manni mjög mikið, alveg mjög. Hvað myndirðu segja við fólk sem tvístígandi og þorir ekki að taka skrefið og koma hingað?
bara prófa að koma og setjast niður og tala við mann og bara, þú veist, að við alla fólki er margir ofsalega indælir hérna og bara að gera. Ég bara mæli hygglust með því. Það er bara, svo segir bara að hjálpa mjög mjög mikið. Vegna skoða vinni og þannig að hérna, þetta er bara alveg, já, mæli með. Ég meina að fólk er alveg teima kontu og fáið kaffibólla með okkur eða prjónaði eða föndraði eða bara sestu niður og horfði á fólkið. Hvað var til þess að þú ákvæmst að leita til bjargarinnar? Já, herðu, ég var í mjög slemmu sambandi og var með mikinn kvíða og þunglindi og tók hérna mjög stór og þung skref í febrúar 2017 og sé ekki eftir í dag. Ég var búin að gera nokkra tilraunir til þess að koma hingað, en einhvern veginn bara hvað fólk var að segja umhverfinu. Það eru svolítið svona sérstakur staður og þá svo nei, þú veist, ég á ekki heima hérna, ég á ekki nógu bátt. En í febrúar 2017 kom ég hingað og ég er búin að vera hér síðan. Og líf mitt hefur gjössalega bara tekið brjálaslega breytingu. Losnað á sambandinu. Ég er bara lyfjalaus í dag og bara pekla lífið, ótrúlega hamingjusöm. Og bara geti ekki verið betra. Þetta er glíma við fordóma að taka skrefið og koma hingað? Rosalega. Ég, hérna, það var einmitt. Þetta er bara fyrir virkilega þroskaskert fólk, hvað mér sagt. Virkilega veikt fólk. Þetta er bara, þú verður bara eignast enga vini. Þú verður bara meira og meira bara ein og þú veist, mæla ekki með að fara þarna. Og auðvitað náttúrulega bara eins og maður er, maður tekur náttúrulega bara hlustar á þetta fólk og maður hlustar á þetta. En þegar það kemur á þeirri stundu að þú ert bara komin á þrótum og veist ekki neitt, getur ekki neitt, þá bara kemur eitthvað svona og þú bara tekur sér skref. Og jú, við erum misjöfn eins og við erum mörg að neini, en við eigum öll sammeðlegt að við viljum bara eiga gott líf. Hefur þú sett þér markmið hvernig þú ætlar að taka næstu skref? Já, ég er sko komin út af vinnumarkaði núna. Ég byrja að vinna svona með Björginni. Ég er að vinna 2 daga í viku og Björginni 3 daga. En stefnan er að verða starfsmaður Björgarinnar og vera þá, þú veist, svona stuðningsaðili innan Björgarinnar. Ekki kannski með mál skjólstæðingana, en vera svona til staðar fyrir fólki. Hvað viltu segja við fólk sem þorir ekki að taka skrefið og leita til Björgarinnar? Bara brjóta í sinn, mæta, þú veist, prófa að fara í viðtalina og sjá hvað verður sagt. Og ég, þú veist, flest allir sem mætinga eru enn áfram og fara svo, þú veist, út á vinnumarkaðinn og já, gengur bara mjög vel hjá flest öllum. Fannst þér erfitt að taka þetta skref? Upp í virk, fyrst, en ég var náttúrulega búin að vera þar í ár þegar kom hingað, þannig að þetta var svona, en það var, já, tók mig hálft ára að byrja að koma mér á stað, sko. En svo þegar þetta byrjar þá bara, miklu, allt bara, já. Þú mælir með þessu úræði? Já, bara fyrir alla. Hvort sem úr í neyslu eða slysi eða bara aldrei unnið eða bara neitt. Bara, já, mæli með allir prófa mætinga og sjá hvað verður. Hvað tók á mótið þegar þú komst hingað? Ótrúlega hlýja. Skilningur, stuðningur sem ég bara aldrei nokkuð tímann lendi áður og ekki gruna að vera til. Og fagaðalarnir. Bara einu þeir besta sem ég veit og líka bara meðliminni mínir, vinninni mínir, þetta er bara fjölskylda mín. Bara að hlýja og brosa vör og þú veist, og söngur, það var söngur sem tók á móti mér því ég labbaði inn. Og þennan söng heyri ég alla daga og bara, já, eignast mínu besta vinni, bara að auka fjölskyldi. Þeir eru líka að veita hvort öðru stuðning? Já, þetta er nefnilega, þetta er rosalega mikið þannig. Við komum þarna og mörg góð vinnusambönd hafa myndast. Og við hittumst mikið líka, þú veist, utan bjargarinnar. Þetta er ekki bara í björginni. En þetta gefur mann rosalega mikið. Þú veist, af því að þú finnir alltaf eitthvað sem átti eitthvað sammeðlega með þarna inni. Og að vita það, þú ert ekki einn. Þú veist, ég er ekki svo eina sem er berjast við mitt. Og bara ræða þetta og stundum ekki neitt. Þú þarft ekki einhvers að ræða þetta, en bara þessi stuðningur vita það að þú átt vinanna sem að dæmi þig ekki, þú ert ekkert minni eða meir en hann og vera bara svona jafningi, þetta er ótrúlega dýrmætt.
Íbúðakjarni með 5 íbúðum fyrir fólk með fötlun og þjónusturými hefur verið byggður í Sandgerði og fyrstu íbúðanir eru þegar fluttir inn. Það eru landsamtökin Þroskahjálp sem letu byggja íbúðakjarnan með stofnframlagi frá bæði Sveitafélaginu og Íbúðalánasjóði. Landsamtökin Þroskahjálp og Sandgerðisbær undirrituðu snemma árs 2016 samkomulag byggingu og rekstur íbúða fyrir fólk með fötlun við Lækjamót í Sandgerði. Sameina Sveitafélag greiði 12% stofnkostnaðar og ríkið 18%. Húsbyggingasjóður landsamtakana Þroskahjálpar standa svo strauma því sem upp á vantaði. En bygging íbúðakjarnans kostaði 140 milljónir króna. Við erum með 5 þjónustuíbúður fyrir fatlað fólk sem er byggt á landsamtökunum Þroskahjálp í samstarfi við Sveitafélagin og eru svona ein af fyrstu íbúðunum sem eru byggð á nýju fyrirkomulagi stofnframlög frá ríkinu. Er búin að vera vöntun á þessu úrræði í Sveitafélagin? Já, það gríðarleg vöntun og við erum búin að vera með biðlista frá því að málaflokkurinn fluttist frá ríki til sveitafélags og þetta er fyrsta svona úrræðið í okkar sveitafélagum, þannig að já, það er vöntun. Og hverslags íbúður eru þetta og fyrir einstaklingar með hvaða þarfir? Hér eru einstaklingar með bara mjög mismunandi þjónustu þarfir og hér verður sólarhringsþjónusta. Fólk verður bara hérna í sjálfstæðri búsetu og fá þjónustuna heim. Þannig að það er starfsmaður á staðnum? Það er starfsmaður á staðnum, já, og stundum nokkrir í einu. Verður framhald á þessu, er þörfin meiri? Já, þörfin er alltaf fyrir hendi og börnin eldast og þá þarf auðvitað að mæta þeirri þjónustu þörf, en það er einhver biðlisti, en hvort við munum byggja aftur strax, veit ég ekki alveg, það bara kemur að ljós. Þeir eru líka með úrræði í garðinum sem heitir Heiðarholt. Er það eitthvað á svipuðu nótum á þetta? Nei, Heiðarholt er skammtíðanvistun fyrir fötluð börn og ungmenni og þar dvelja börn í skemmri tíma, 4-5 daga, kannski helgi. Við fara þaðan í skóla og aftur í Heiðarholt og það er svona ætlaðist til að hvíla foreldra og veita börnum svona félagslega stuðning. Hversu viðamikil er þessi starfsemi hjá félagsþjónustunni í Sandgerði, Garði og Vogum? Það er alltaf nóg verkefnum. Við erum að þjónusta sveitafélög sem er með 4600 íbúa. Við erum með fjölmarga málaflokka. Það er alltaf verið að færa málaflokkana yfir frá ríki til sveitafélags. Þannig að núna 2010 þá tókum við málefni fatlaðs fólks. Það er svona komist í farveg núna eftir þann tíma. Svo er alltaf í kortunum að málefni aldraðra komið núna yfir líka, þannig að það er alltaf nóg að gera hjá okkur. Leiðu þökkum ykkur fyrir áhorfið, minnum við á aðra miðla okkar vikur fréttir eru vikulegt fréttablað á Suðurnesjum. Wafa.is flytur fréttir á Suðurnesjum alla daga vikunar og kylfingu.is er með golffréttir alla daga ársins. Þennan þátt getur þú séð á Wafa.is og hringbraut.is. Við þiggjum að sjálfsögðu ábendingar efni í okkar miðla. Við endum þáttinn hins vegar á myndarlegum regnboga í Reykjanesbæ. Verið sæl og sjáumst eftir viku.